Kadokave aphan sitame arni kangsam kardom. Labangso apor ahut non neli nangpaklang kangtung lahelo. Non arni kangsam hidi ajo, labangso ahidi ajo arni kangsam chainong ahur, chainong kechopan, rong along rong ahidi ajo ake-ong ke chainong atum arni kangsam methang methang ahem, mate kekok adim nangkachevoi, achainong ahur along kelang me. Oi, lapu nat Volongkom, lahai kelang me ilitum pangbar damlo pulote bahari aromantic, chainong kepangreng dan kami ilitum kereng avarsai si ketan pu kadokave atum rong rup kadokave ta chini. Lapen chainong henlo ilitum kesung keboi ahut sitame kerapnei pu alam tame itum chini. Pini labangso along neli nangpaklang ke lahenlo, chainong dopik ladak, laso angbong pen, ladak ong-e chainong angbong pen lo kacharli, lo ketheknei chainong do ladak, BA charli chainong do, chainong do langtha. Chainong kachonghu abang dopik pusi non anpara ta chainong atum kethe labangso ahut abang ke cheprekpik pusi, achainong arje ke alom lom ke kacheprek lapusi kachepangthekji aphan hedi monit atum rong asor methang methang achainong kachepangthekji aphan ake-ong kaprek kaprek asai daksi klemlo. Lasi pini nang dak do-an achainong angbong pen keporhi ke-ongnei abang langtha. BA lo so chainong. Lapen ako BA keporhi achainong ako non dothulang ladak anglum along si doji latum ri nang. Kodak tong doji ne. Monit chole BA kachili, ke-ong BA chainong atum ladak alom kelang, keklang doji. Bai nanglitum langtha. Lapu ladak langlo. Hala Parlin Face lo BA lo laso chainong ta. BA pass chainong lo. BA bisa ke amen si chainong lo BA tame keporhi ke le ahemphu amen lo. Komatlo ne Babu chainong pulo ne Borsing chainong pulo ne komat chainong pulo ne sitame BA aphrang lo hala A abang chainong pulo sitame achainong abang ke BA chainong lo la. Lo thaksi ekdom kaprek kaprek dopik lang kachepangthek. Railway along, railway along bale TT kedo kali dak TT dothulang laso chainong along TT langtha. La chainong atum TT lo la. TT ke ne ke train pen ne hai alongsi dochot mati train lo doba alongsi laso chainong abang TT lo. Lang, la lang pame tha nanglitum TT pulo. Chainong atum ana TT lo ladak lo ma chainong atum TT chek abang lo la. Sono thaksi kaprek kaprek dopik lang a-symbol kebi chainong atum aphan ladak konane at the rate ahong ko pini lahai, dopik lang lang meme me. Ante pini chainong ahur tong ke la-an le apor chepadam lonang. Nanglitum adung arai no lason do mane ilitum arong, chainong kangbo lapen chainong arje kachepangthekji aphansi kepajok aphansi non lason ikramlo. Nanglitum tame sonar kachepangthek tame. Pini video pon lapu-an lengpon ikok lonang.